Константин Сергеевич үбүлүөйдээх туһунан сылын бэлиэтээн Татьяна Афанасьевна үлэ бөҕөнү ыыта сылдьар. Ону киниэхэ улаханнык махтанабыт. Онуттан Михаил Дмитриевич, Татьяна Афанасьевна, Константин Сергеевич олоҕун туһунан үчүгэй баҕайытык барытын сэргээтилэр, кэпсээтилэр. Мин буоллаҕына спорт эйгэтигэр 25 сыл үлэлээн аастым. Ону саха норуота дьоллоох доруобай буоларыгар үлэлээбиппинэн киэн туттабын. Онуттан Чурапчыга куруутун сылдьар этим. Былыргыттан успуорт дойдута, успуорт түһүлгэтэ диэн. Ону буоллаҕына ити улуу тренер Дмитрий Петрович Коркины кытта доҕордоһон, табаарыстаһан, куруутун көрсүһэн сылдьар этим. Уонна кини көрдөспүтэ туох даҕаны хаччыта суох Общественнай аҕалаан быһыытынан тренердиир дьахтар киирэн штат көрдөспүтэ, саатар биир штатта миэхэ биэрэрим буоллар диэн. Онно биири биэрбэппин, түөрт штаты биэрэрим диэбитим өйдөөн үөрбүтэ. Ону остуол кэлэн көрсөн куустаан ылбыппыт. Онтон ити ураһай спортивнай оскуола тэриллэн үлэ бөҕө барбыта. Онтон мин киэн туттубутум. Ону чемпионнар бөҕө үөскээн барбыттара. Онтон бу Константин Сергеевич улахан организатор диэн киһи баар. Ону үлэҕэ наара илдьэбин диэн биир түгэҥҥэ ыктаран ааспыта. Уонна успуорт эйгэтигэр олох чугас киһи диэн, туох да өйдөөх, талааннаах тэрийээччи диэн. Ол дьиэҕэ 22 съезд сопхуоска парком экиртээн үлэлииллэр этэ. Онон мин тэрийэргээбитим, онно тарҕайдыбытым ол сопхуоска. Онно мунньахтыы олорор этэ. Ону мунньахтыы олорон приемнайга эттээх Диманна киһи кэллим диэн. Онтон бу тоҕус буолан баран мунньаҕын тохтото оҕуста. Оннуттан миигин ыҥыран кинилэргэ аана көрсөн киирдибит. Уруккуттан оттон миигин билэр эбит. Мин буоллаҕына манна кинини чугастан көрөн билсибитим, кэпсэппитим. Туох да өйдөөх бары этэллэрин курдук дириҥ өйдөөх ырааҕы өтө көрөр уонна успуорт эйгэтин бүтүннүүтүн билэр киһибит этэ. Хайда ити парком секретара буола сылдьан бары тустууктары барытын билэр, аан дойдуну анааран көрөр улуу тустууктар тустарынан эмиэ кэпсээбитэ. Онтон мин дьулайбытым үөһэттэн айдарыылаах сүрдээх киһибит успуорт эйгэтигэр даҕаны Дмитрий Петровичка улаханнык көмө буолар киһи бу баар эбит диэн ону толкуйдаабытым. Оннуттан Дмитрий Петровы кытта көрсөн итинэн өйдөөх улахан үлэһит киһибит, улахан туох оҥоруоҕа диэн ону сэһэргэспиппит. Ону ити этэллэрин курдук кырдьык киһи талааннаах буоллаҕына талааннаах эбит, аҕыс кырыылаах буоллаҕына аҕыс кырыылаах эбит. Ити журналист киинэҕэ устар туох даҕаны элбэх кэпсээннээх ити музей литэрэтигэр Михаил Дмитриевич эппитин курдук. Оннуттан оҥо илиитэ буола сылдьыбыта Дмитрий Петровичка. Ханна эрэ үчүгэй спортсмен тустуу үөскээбит буоллаҕына, дьэ кинини ыытар. Көрсүһүннэрэ уонна аҕалтара. Уонна ити Александр эппитин курдук туохха Эргээйигэ бараайдьыйта даҕаны уонна Роман Дмитриевич итиэрэ эмиэ бараайдьыбыта, аҕалбыта. Онон улаханнык көмөлөспүт киһи Чурапчы, Чурапчы буоларыгар уонна Урааҥхай саха аатырарыгар биир улахан кылаатын киллэрбит киһинэн буолар уонна мин кининэн киэн туттабын. Константин Сергеевич выдающимся организатором физкультурных движений. Я горжусь, всегда буду гордиться. Среди Якутов, работавший на небе физкультурного движения, он становился первым заслуженным работником Российской Федерации. Это о многом говорит. Будем всегда гордиться высоким именем Константина Сергеевича. Пока бьется в груди сердце, в груди, мое сердце никогда не забуду этого выдающегося организатора физкультурного движения. Спасибо.